მეცაკმავ შავდი ხოლმილი შენ წახვალ დამზე წავალი სვარდი დაჭკნება ყოილი მინდურიდან მახვალ შენ ქალო ამალი მზე ხარო ნეტაიმ ვაჟის დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო ნეტაი დედასა ვისახში შენ აიღე ხარო შენ აიღე ხარო Eelmises osas lendasime sõpradega Kaukaasiasse, et külastada raskesti ligipääsetavat mägipiirkonda Dušetit. Pärast lendu Armeenia pealinna Jerevani ning pikka ja väsitavat bussisõitu Gruusiasse läbisime ohtliku mägitee Dušetisse. Suutsime hoolimata mitmeski ohtlikus kohast kuristiku kukkumise asemel jõuda turvaliselt oma matka alguspunkti Tšvarboseilis. Ületasime jäiseid mägijõgesid nii hobuse seljas või krampi tõmbuvatel jalgadel. Põgenesime lõrisevate karjakoerte eest ning tegime tutvust Orjus Karjusega, kelle kindel plaan on meid oma üksikusse mägionni viia. Kuigi mõned liikmed meie grupist Karjase ja tema 3 suure hääleka koera suurde indu pigem umbusuga suhtuvad, panevad lubadused kohalikku juustu ja lammas proovida meid talle siiski järgnema. Regevaguli svarami chaplamaji khvisqashia tolzinamit keslamazir sholamam kidotnashia nezim rachab sabuchasa gadaveri osmashia khanda taqlurat sitsotqe similini jostashia amisxi davaremi elwino ocher diari Regevar sakhmari Karjus õpetab meid lehma rüpsma, linna lapsed tulid maale lehma rüpsma ja pärast saame siis otse sooja piima, et ma ei ole kunagi lehma rüpsma. Okay. Oh, go ahead and Tugevasti peab siin tõmbama, et tugevad käed peavad olema. What is it? Nüüd, kui algus on tehtud, tahab igaüks oma oskused proovile panna. Meie seas tekib omamoodi hasart, kelle õnnestub lehma udarast kõige paremini piim kätte saada. Kui kõik on oma talendi lauale löönud, näitab peremees ette, kui lihtsalt see töö tegelikult käib. Peame piinlikkusega tunnistama, et lüpsitöös on arenguruumi enam kui küll. Soe piim käes, kutsub pererahvas meid oma koju kohalikke hõrgutisi mekkima. Meile tapeti kohalik lammas ära, kuna me oleme ikkagi kauged külalised. Turisti käib siin kauges Dušeti külas tõeliselt harva. Kohalik leib ja kohe tuleb lauale ka tšatša. Tšatša on siis Gruusia kohalik konge alkohol ja selle kongus tegelikult keegi täpselt ei tea. Eks me siis maitse järgi tunneme või hommikuse pohmelli järgi. Kohaliku toidutervis. Dušeti. Dušetis, Galmarjos. Galmarjos. How you also? No, thank you. Извините, я из Эстонии, Таллин. А это старый Таллин называется. Это для тебя. Alkohol. Это хорошо. Это из Эстонии. Спасибо. Proovime siis kohaliku lamba ära. Aris. Ari. Me Armin. Väga soolane, aga ma ei julge seda öelda. Ei mõtlen. It's a lie. Lammas söödud ja tšatša joodud on aeg asuda telke üles panema. Esimesed probleemid ei lase ennast aga pikalt oodata. Murdus ära mais. Oh shit. Sander, sa pead vist väga taeval magama täna. Soovib sulla? Ready, put it in. No, we are thinking about if we should move 20 centimeters. I put it in. No see on nagu mingi kehvad need pulgakesed on, et nagu mingi murduvad iga sekund. Et ma praegu lahendasin mingi teibi ja metalli toruga. Ma loodan, et peab. Kogenud kaitseliitlane oskab iga probleemiga toime tulla. So what's the problem with the tent?
Maybe the cows will come in the morning and will start chewing on the strings of our tent. It's not a problem if they lick the tent. Licking is fine, but not chewing. So we have to find a place where they might lick, but not chew. Exactly. Gamo gamo modi, gamo atman modi, nela nela lianda gives gamo sida modi, gamo gamo modi, gamo atman modi, nela nela. I slept pretty good. Others maybe didn't. Maybe because of this really good tent and because we were 4 of us. Also, food was really good. Bless the shepherds. Siin on Dušeti üks kaugemaid külasid, mille nimi on Inturta. Tegelikult siin väga palju inimesi enam ei ela, see on põhimõtteliselt maha jäetud, siin elavad ainult üksikud karjased. Ja elu kulgeb siin sellise idüllilise rahu ja looduse rüppes, et võimalikult palju kasvatatakse siin koha peal. Siin on siis lehmad, kellelt saab värsket piima, kitsed. Temalt veel ei saa, jah. Lehmakari siis hommikul läheb siit üle põllu, rohtu sööma, õhtul tuuakse ta siis siia tagasi. Samamoodi ka enamus muust toidust kasvatatakse siin tegelikult koha peal. Siin on siis kartulid, sibulad, üksik õunapuu, sest nii kõrgel siin tegelikult väga palju ei kasva. Varem on siin kasvatatud ka vilja, aga kuna praegu oleme me 2000 meetri peal, siis vili väga hästi siin nii kõrgel ei kasva. Nii et mõned asjad tuleb sisse tuua, et karjased käivad siit üle nende mägede all, siis nad kohalikku juustu vahetavad siis leiva ja soola vastu. Ja üldiselt ongi siin toit väga soolane, kuna külmkappe siin ilmselgelt ei ole. Откуда вы хлеба купаете? Хлеба купаете? Купаете или... Мука. Мука, да. Мука оттуда. От твоему Албании или? Да, хорошо. А здесь в Душете не можно мука делать, нет? Попробовали там умалу. Умалу, да. Попробовали, идет. Jätame lahke karjase perekonna selja taha ning asume oma reisi kõige keerulisema osa juurde. Peame ületama omal jalal vähemalt 7 jäist jõge ning hakkama tõusma kõrgele mäeharjale läbi mahajäetud külade, lahtiste kukkuvate kivide ja üksikute koerte. Teekonna kõige viimane ja pikem osa kulgeb järsu mäeharja peal, kuhu saame kaasa võtta vaid piiratud koguse vett. Ei tea, kas tegu on õhtul söödud lamba, tšatša või millegi kolmandaga, kuid tunnen, et mu tervisega pole kõik täiesti korras. Loodan, et kujutan seda vaid ette ja saan reisi ikkagi koos teistega lõpuni teha. See on jäine!
oleme jõudmas viimasesse punkti, kus on voolavat vett. Päike vajub madalamale ning oleme sunnitud siia laagrisse jääma, sest vajame vett lisaks joomisele ka toidu valmistamiseks. Olen suutnud kaotada oma magamiskoti ning kuna öised temperatuurid langevad 0 lähedale, pean kasutama meditsiinilist termokotti öö üleelamiseks. Mu tervis ei näita paranemise märke ning nagu kirsiks tordil on ees maha jäetud küla, mida valvavad üksikud koerad. Nende häälest on kuulda, et me pole siia kindlasti tahetud. Ainus võimalik tasane koht telkide panekuks on aga otse küla juures. Me otsustasime jääda siia küla äärde, et me leidsime täpselt selle piiri, kus koerad edasi ei tule, nad küll haukusid seal tükk aega, aga praegu need jäid vait. Ja me üritame siis siin telkida ju, siin on küll tõenäoliselt tuuline ja külm ja kallad ka, et siin on päris järsk tegelikult. Ja praegu valmistame siin õhtusööki, et täna on menüüs siis kuskus ja võimalik on peale panna siis ketšupit ja juustu. Et selline rikkalik menüü meil siin 2500 meetri peal. Sellel korral näib olukord lootusetum kui eile. Karjuseid pole ning meie ainus võimalik tee läheb otse läbi küla, kus on ees 3 suurt koera. Jääme tuule ja külmavarju öö möödumist ootama ning loodame, et mõtleme hommikul parema plaani välja. Kas oleme koerte kaitstavast territooriumist ikka piisavas kauguses? Kas saame öösel üldse kõik korraga turvaliselt magama jääda? Hommikul ma võtsin hetke mõelda, ma lähen edasi või ma lähen tagasi alla. Vesi on otsas ja energiatase on 0,00001. Ja fakt.